Balla Bezio! Andiamo via, questa è zona di malati.